Assalamualaikum ardақ тағайын. Атамыз Қашекеңнің қасиетін бағалап, ел болып емреніп еске алып отырған екенсіздер, құрма құтты болғай дегім келеді. Мінекей жыршылардың басты мақсаты елін елдікі үндеу болатын болса, шын мәніне келгенде ынтымақ пен тәлім тәрбие жөнінде айтылатын сөз көп. Сондай сөздердің авторы, сол сөздердің шығарушысы осы бұрынғы өткен Абыл Нұры Мақтаным осылар еді қарттарым, тақтағым демекші. Қашекеңнің өзі айтып кеткен сол, өз көзім көрген қарттарым Абыл Нұры Мақтаным осылар еді тақтағым осылай деп маған үйреткен тарихтың сақ барын деп. Ертең осы құрмаға қонақ ретінде қатысалсақ, қатысармыз, қатысалмасақ, сәлем ретінде мынау қатысып жатқан жас буындарды ілгері қарай тартуға қосыла шауып жатқан біздің де сәлемімізді қабыл алыңыздар ағайын. Яғни ауызбіршілік пен ынтымаққа арналған 300-дің басын біріктіріп, бүгін осы Қазақстанды қалай жайлағаны жөнінде жайлап ескертіп кететін есіл сөз кәдімгі мынау атамекен дейтін Қашекеңнің үлкен толғауы. Айтқаным өткен кәрінің барыншам айтып берейін, жеткізе алсам сарынын. Ал өз көзім көрген қарттарым Абыл Нұры Мақтаным, осылар еді ау тақтағым осылай деп маған үйреткен тарихтың ізгі ақпарын. Ал қазақ деген ел едік қайырлы халық атанған, ай үш асылдың тұқымы өсіп өнген қатардан, ай үйсін арғын алсын деп 300-дің ай болып атанған. Ай әзір еттіңі кем ойы, алғай судың өн бойы атамыз қонған жер екен. Бар көшілері жау болып, іздегендері дау болып, кетіпті бір кез мерекем. Ал сол алғай судың бойынан алшын деген азауылы, ай көшіпті салып қарауылы, аттың мініп жарауына, ай көтере көшкен іргені, жинады ноқта сіргені. Ал қарттар мен ерлер жиналып, ортаға салған білгенін. Ай айтулы ерлер бар екен, ай жүйріктер баптаулы, найзалары саптаулы, ай сауыттары сақтаулы. Қозы жауырын көкшінде қорамса менен қаптаулы, ерлердің сойы бар екен айдай, бірінен ауа бірі мақтаулай. Ай жауларына жасқай ұрысып, біртіндеп төмен жыласып, үдере қазақ көшкенде үйсін дулат ұлы жүз. Әй мұнарланған тау бойыңа, ой қаптатан балын салған жер. Арғын қыпшақ қоңырат орта жерде сыр бойы, өзінің қалап қалған жер. Ой саланың бойы салқын деп, күнелсін ұрпақ халқым деп, мына арқаның кең саласына, ай жайлады қазақ баласы. Ал темірдің басы құлабел сол жақта қалды бөлініп, әлімаға Бразил. Ай арқаның кең даласын жайлады қазақ баласы, сырдан төмен кем онысы, еді жайық жемісі қыз. Ал елек қобда саласын,
Mikin etip ketip tığaydı oy, kışı jüzdüm balası oy, oy. Ay sol jakta kaldı bölünüp elime kabrazeli. Ay idildin bası mın tübe, yilektin bası Yesenbay. Ay jayıktın bası Oral Tau. Ay yekoldanın bası Şumurun. Jemnin bası Mualzar. Ay yildim azı öttü ar jakka. Köbü kaldı bir jakta ay narınlan ana o boyunda. Eski orda dana oy anav, han jakta anav. Ay biz aday degen yedelim, al abaysız özgün alışanım, ay tersizde özgün tarpanım. Al yeseni yerde kasarı, jaratıp sulu at mingin. Ebeyi gözü salıngan, ay yegevde itesi janılgan. Şengirde bu boyu bügülgün, ay yeğreudey közü ümülgün. Koğaday jalın taratıp, şortanday bilin jaratıp. Jorık günahı toyda jasantıp, konau əzirettin oyunan. Ay kanşama aylar köşkün min, kaskın yel kolza deskin min. Ay talağı qatağı könanmay, mal janın kayıp bir almay. Arğın bakların şimdesip, atan min narın tendesip. Atırau jaylap jem köşüp, ay bir jerde meken etpeген, ol gündere bizdin el ay jatsa da tursa malının. Konusun au esten ketpeген ay. Ay Маңғыстауды жайлаған. Ey jur torbama karasana, talay yıl gitken jereken. Karazımnın bekter ay, şaşırap bizge şetkeri, Kazak degen kaşkın keldi dep, tilektin Allah berdi dep. Ay kün menen kul kıpma jandalıp, Kazaktın görse jabısın kuvaladı yesek dep. Al tutkundu orlap kesek dep. Bu haberde yesetip bizden yerler küyündü. Jatanmadı o yünde, ay savutların kıyındı. Ağat şaptırıp jayıldı, akban degen qaytulu kart batırdım uyundu. Ay yetetim doldu o tüyündü, ay ay ay. Al akbandı tıngdap karasa, ay yer bası da kosattı. Jetel etip jürgüzdü, jauğa mideri bosattı. Al kabırgadan saz bolsa, japalağa jauğan kar bolsa. Ağay ayısılık jolğan aydasan, ay buydasın erkip moyunmas, azıqtarın ayısılığın kıynarga kosattı. Al jetektegi atları jaradı, şekesinin kıradı. Kiyek bün kaskan kulandı, soğup alıp baradı. 500 asker ağır qolu, bastıq ayaqpan batır solun. Karangı tuman tündü de safarı şekil jol jürsem, ey tabıla deken sara jolı. Bir günde bir tülü ötüdü. Ey seski mezgül bulganda, anık tüskü tolganda. Ey yıkış yerden tuvaylap, ay jek-bizek de baykaylap. Jek-bizek de baykaylap, mın jarım kısı ağır ol. Artının kuğu jetedi, ay iki jakta aykasıp. Ostum buldu kökösü, katar katar turusup. Ostum buldu ulusu. Sarıcanın tarttı kiresi, ay bürüktür üstü torusuldu. Bir ünür kaldı korusuldu. İki jaktan da yer öldü. Azal az ölmedi köböldü. Ay künnün gözü tullanı, ay batısı menin şıkısı. Basılıp ұрыс күнірді, шоқысында қарағыз. Жағалай жатқан көп көба, солардан қалған жер еді.
Ay jıldardan jıldar ötkende ay Mangıstau Bayqonuşa bizdin aday atamız alpız üy bolup keledi. Al sorasanız bozmada ol haqiqat söz gana şejirenin sürlüğün ay köleden estip bilgeni ay bosulay şeğer jerde qaşağana vaytı birin dağın.